Tuh kering lur, airnya kering, sudah didorong ke sana ya, airnya. Ya, dorong terus. Memang jago dia. Bentar lagi kering deh. Udah kering baru ditanggul. Nyampe mari untuk cek. Salam. Dikit lagi. Ya, Bimbel ya. Saya terkonfirmasi dari tadi di 32 ada jalan. Dikit lagi, tinggal ngasih tanggul aja. Buru hujan lur 30 menit. Masuk cepat.
Pani. Itu Pak Adit. Siap aja, dan tinggal lumpur di atas ya. Pak Hermawan, siap ya. Itu udah tinggal lumpurnya Pak Hermawan. Oh Pak Hermawan. Siap ya. Nah ini yang dari 06 pindah ke lumpur ini, Jan. Oke Pak Hermawan. Sampai jalan ke ya Pak. Nanti. Saya dengan kerupuk ini. Oke. Ini juga. Ya, itu baru ya. Belum ini sudah. Hah? Sudah, cepat. Nanti yang udah kurang kopi. Sama. Ah, benar. Baik. Dipegangnya, Pak. Iya. Mantap, Bang. Gak apa-apa jadi. Ini gak apa-apa. Ya. Gue depan, tua. Baik. Jadi malu, Bang. Dikit lagi kering rentang. Dua sorong. Hanya betul guys, mau hujan ini. Titi sudah antri menunggu perbaikan front. Tadi mulai dari sana sampai ujung sana.
Satu sorongan lagi kayaknya selesai tuh. Oke, beres. Ayo manuver teman-teman. Dikit aja.